ngasi dagi makha tana makoi na hojau jing lei diba irang chida akoi gi tong la bida hat ki bam bi hat chia pina hat ki ba dagi sana ka then da hali ba kun gi mayam chigi oi ba lepa ki mapi mapa ma gi tobam thopa thabak to tawatra ba akoi tangkum nga dam thomjal ka na makoi madu dadi sibana ba khangdana miyam punamak che lepa punamak chi changjal ka nutel ka Laingok na April kungamanga fawgi manungda state asida fibam asigi chap chaba fireb lauthoktrabadi miyamna sinba miyamna siba changba khangdana maikai salai khangdana kongjang changsilagani haina Cocomi women's wing na chakshal wa thamlakli wafamasi kongjonggi kongjong war memorial da pangthokpa kongjom la ningsing thauramda athoba singi mafamda ikai khumna utpa lakhiba Cocomi women's wing gi convener W Lowang Leimana phongdokhibani mang makataradun hai governor chief minister yaung MLA minister singna athoba singi mafamda lei katkhiba adumak yamna ikai ningai ni makhoina utkhiba ikai khumnaba adu layoi khraba ipai pu singna laurongani haina thazade haiki chahi ahum farakadawraba irang asida laingak ama oibagi mathau tawdaba kuki terrorist singna ngasi fawba yellow furup sing hatpa leptri haiba wafam luang leimana thamladuna chingda thokpa thawdo wathok singda ayaba pibagum yengduna leiri aduga tampaktana chamjaraba micham miyamna kongjang changsinbada faba punba tawduna aki akhang piri thawong asimak leibak irang hongnaba sinbani haina Cocomina lawi hairi kari kumba ngasi dagi makha tana makoi na hojau jing lei diba irang chida akoi gi tong la bida hat ki bam bi hat chia pina hat ki ba dagi sana ka then da hali ba kun gi mayam chigi oi ba lepa ki mapi mapa ma gi tobam thopa thabak to tawatra ba akoi tangkum nga dam thomjal ka na makoi madu dadi sibana ba khangdana miyam punamak che lepa punamak chi changjal ka nutel ka ni aduna athuba matam da kari kumba tangkuma gi maman chida makoi gi kari kumba tafam thokpa khara Malepak mapuna tawgadaba aduga aina tawgadab lawgadaba thabak to lokhatragati makoina akoi bu phau kaina thoiba home minister Govindas nara thoiba da kaisu yawda su RSP da su ta thagadam ni thagadam ka haje mado lepak me am singar ni man ngamga khoyo di loina halura